Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơ lĕ mơi hmâo tơm biă mơnit mông kơ mơthưr, laih dơ̆ng tar ƀar lŏn ala, laih dơ̆ng kiăng ƀuh klă, laih thâo pơmĭn abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anŭn hơget ta kiăng. Laih dơ̆ng ta kiăng, laih hiư̆m ƀơi ta mă bruă, laih dơ̆ng ta mă bruă hiư̆m ƀơi ñu ta kiăng ñu jing. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơđung tơlơi yet lĕ dŏ anih ataih ƀôn pơi mơ̆ng anih čar Thái Lan. Kiăng ba hyu tar ƀar lŏn ala kiăng thâo kơ abih bang bruă hơdră, ană ƀôn sang dŏ Dega ta dŏ čŏk hia. Laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi gêh gal tơbiă. Anŭn anai met wa ah mơi ƀuh lŏm ta ră anai lĕ kơ mơi mrô sa. Mơi mơtă kơ met wa khua mơduôn ƀing rơgơi kơnuk kơna, ƀing čuă lŏn hlâo. Kơ ƀuh kơ tơlơi thâo, lĕ ƀuh kơ tơlơi hơdră, lĕ brơi ih abih bang bruă brơi ih thâo mơthưr kơ ană čar kơmar, lĕ thâo mơdah kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ brơi ñu thâo pơkrơ̆ng, lĕ thâo mơdah hăng abih bang bruă hơdră hăng tơlơi gêh gal. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi met wa ah kâo khăp pap abih bang tơ ih, mơi thâo tơ ih dŏ ƀơi lŏn tơnap tap, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ƀuh laih ƀing met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, ta ƀuh mơ̆ tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi yet lĕ. Đa hmâo đa mơak, đa hmâo đa mưč, đa hil, samơ̆ mơi thâo kơ tơlơi anŭn, mơi ƀu wơ̆t ôh yua hơget lĕ. Mơi hmâo rơlu ruai lu blư̆ lu wơ̆t laih, kơ tơlơi mơi rơlê anai lĕ jing rŏh ta čô Yuan đôč yua kơ ƀôn sang ah. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ Mi, đuaĭ yua kơ Prăng ôh, ta đuaĭ yua kơ Yuan mă lŏn ala sang anŏ plơi pla ta pô. Samơ̆ hlơi pô kiăng mưč, ƀôdah kiăng hil kơ mơi anŭn kơ bruă ñu. Tơlơi anŭn yua kơ ƀôn sang ah. Anŭn mơi lĕ mơđung tơlơi anai lĕ mơi ƀu hmâo hil kơ pô hlơi, mơi hil Yuan. Mơi hil kơ bruă kơ ñu ngă. Mơi hil ñu djai kơ met wa, ayŏng adơi met wa khua mơduôn mơ̆ng đưm đă hlâo truh rơdêh. Djai lu mă. Laih dơ̆ng mă krư̆ ană dăm ană dra ta. Sĭ čar dih, sĭ čar anai yua kơ ƀôn sang. Anŭn mơi mơdah. Mơi tơlơi anai. Tơm hră mơar ră anai lĕ mơi mơit tôm klôm kơ tơlơi arăng tŭ mă bruă. Laih dơ̆ng mơdah ƀing tơpul tui sem lăng. Ƀing kơnuk kơna Yuan kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui anăp anai lĕ lơ 14 anai. Arăng iâu ñu nao ƀơi anih čar tač rơngiao, ruă rơwe kơ bruă, kơ tơlơi hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng mă bruă, kiăng hiư̆m ƀơi, kiăng đĭ piar, laih dơ̆ng kiăng djru tuh kông ngăn tơ ñu mă bruă, kơ tơlơi ƀôn hơgŭm tơ ñu pô. Samơ̆ hiư̆m pă kơ tơ ñu nao ñu ơ hăm ơ hă, tŭ kơtrĕč mrô. Tơlơi ñu hơngah ñu ƀu khĭn kĭ, laih ƀu tŭ jum ôh, 49 anŭn. Yuan iâu kiến nghị anŭn. Hơnai ñu tŭ jum hơnai lĕ 235 kiến nghị. Ñu tŭ jum ñu ngă abih bang ñu ơ. Samơ̆ dŏ 49 kiến nghị anŭn lĕ yua hơget ñu ƀu khĭn. Anŭn ta dŏ lăng. Lơ 14, blan 10 anai, ta lăng hiư̆m pă. Ñu brơi hiăp đáp ứng, yua pơpă pap ñu brơi pap tơlơi pơhiăp anŭn lĕ yua hăng tơlơi Yuan, hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi gêh gal, Yuan pia đáp ứng anŭn. Ñu ngă mơ̆. Anŭn tơlơi tơdah ñu ngă. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang Dega ta hiư̆m pă ñu kiăng tơm. Pơ tơdah ñu ƀu ngă. Pơ ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi rŭng prŏng yơh. Tui anŭn ta kơsem lăng, kơ met wa, yua ƀôn sang. Tui khua Yuan ñu hơnai ih ƀuh ñu arăng tuh prăk tơ ñu. Laih dơ̆ng hơnai lu hmâo tơlơi rŭng, ƀơi lŏn lĕ ñu kiăng pơmĭn, kiăng djru arăng ñu ƀu dưi ngă ôh jing yua hơget lĕ. Yua dah ñu ka ƀu dưi hmâo gŏp, samơ̆ gŏp anŭn lĕ ñu hmâo djru arăng, arăng kăn djru ñu mơ̆n. Yua anŭn ră anai ñu băng kơ Mi, kơnơ̆ng kơ Mi yơh kiăng djru tơ ñu, ih ƀuh mơ̆ng tơlơi ia lip anai. Tơlơi lŏn pư̆ čơ kơ tlưh lŏn ala, Mi mơ̆ tuh prăk ñu hlâo ƀu yơh. Tui bah anai dơ̆ng pơ čar Mi dơ̆ng, mă mơ̆ng čar Mi truh Canada, hmâo kơ tơlơi ngin pŭ thel. Hiư̆m pă ñu mĭn dơ̆ng tơlơi anŭn. Anŭn ta sem lăng lăng kơ bruă hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla. Kơ tơlơi abih bang bruă hơdră. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip. Kơ tôm klôm lŏn ala. Brơi kơ met wa ih ƀôn sang Dega ta lĕ brơi ta thâo pơmĭn ƀuh klă. Ră anai. Yuan. Kơdih anai lơ 14 anai lĕ ñu nao mă bruă. Ta anăm mĭn ôh ñu nao. Ôh ñu hmâo tơlơi dưi kơ ta kiăng djru prăk ta, ƀôdah kiăng djru biă kơ tơlơi đaŏ, ƀôdah ñu hŏ wê, ƀôdah ƀu djơ̆. Kiăng ñu nao lĕ kiăng ñu ngă sat lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ƀu yơh. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang ta pô, Dega ta pô. Yuan ñu pô ta ih ƀuh. Mơ̆ng ông Tô Lâm nao ƀơi anih Trung Quốc bưp Tập Cận Bình. Hiư̆m pă, pơ ană ƀôn sang ñu mă akan ta krah ia, ană mơnuih ling kahan Trung Quốc mă čăm ƀing, čuh hĭ tâo, laih dơ̆ng mă dram gơnam. Ƀu yơh, brơi glaĭ ta rơngan soh. Pơ ta lĕ pơ biă mă ñu khua anŭn ñu nao anai yơh. Hăng tơlơi ñu thâo khŏm pŭ ană ƀôn sang anŭn ta mĭn, samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn. Tơlơi ñu nao mă tơlơi tơngan tơlơi pơhiăp ƀah đôč, samơ̆ mơ̆ng bruă ngă lĕ ñu phara. Yua anŭn Trung Quốc lăng ñu lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi, ƀu djơ̆ kơnung djuai. Ñu kơ lĕ anh em ruột thịt hăng Trung Quốc. Trung Quốc lăng ñu ƀu hmâo tui anŭn ôh. Laih dơ̆ng ñu kơ lĕ tui pơ Mi, nao Mi ayŏng adơi plơi prăk. Samơ̆ mơ̆ng pran jua kơ ñu lăng Mi ƀu djơ̆ ñu ôh, kơnơ̆ng lợi dụng Mi đôč. Ñu lợi dụng Mi, Trung Quốc lợi dụng ñu mơ̆n Yuan anai. Tơlơi anŭn ta ƀôn sang ta lĕ ta tơlơi lăng ră anai lĕ tui lu mơnuih tơña ră kâo hiư̆m pă mĕt ah wa kơ tơlơi mơjing bruă anai. Yua ta ƀuh lĕ rĭm rơnŭk, rĭm thŭn. Pô lĕ dih, pô dih, pô dih lĕ pô dih. Anŭn anai mơi dŏ anih anai mĕt wa, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Grăp mơnit mông ta mơi dŏ ƀơi kơthŭng rup màn hình anai. Kiăng sem lăng ƀuh hơdră kơ tơlơi ruă ruê, djăp čar tơlơi truh ñu phara phara. Tơlơi truh đa lŏn pư̆ anai, tơlơi truh đa ia lip anai, tơlơi truh đa ia ƀơ̆ng anai, apui ƀơ̆ng anai. Tơlơi truh đa kơ tơlơi pơkoh, tơlơi truh đa pơur krao, tơlơi truh đa apui ƀơ̆ng sang lŏm đa. Mơi ƀuh abih bang. Yua kơ tơña tơlơi truh tui anŭn lĕ, tơlơi truh tui anŭn lĕ yua đa pă mơ̆ng abih bang phung djuai mơnuih sel ngă mĕt wa. Đa lĕ tuh yua kơ apui lu, đa tuh lĕ yua khŏng lu, đa tuh lĕ ia lu, ƀu djơ̆. Yua dah abih mơnuih bang mơnuih. Lŏn ala song ngă sel đôč yơh. Dram gơnam ƀơi lŏn ala anai hiam, samơ̆ mơnuih ƀơi lŏn ala anai čă kơ ƀu hiam ôh. Yua tui anŭn anai kơ tơlơi ră tơlơi, tui ta pô, tơlơi Jrai News Free anai lĕ ră ruai kơ Dega News. Ruai mơ̆n, kơ tơlơi tŭm klŭm. Ayŏng adơi ƀôn sang. Hơget ta čang ră anai, hơget ta dŏ ngă. Sui thŭn laih anai ñu mĕt wa, ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta dŏ pĭt mĕt wa. Anŭn ta tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, anai ñu hmâo pĭt ta, ƀu hmâo pĭt, ƀơ̆ng huă kăn hmâo lơi. Yua kơ lĕ, sưng ñu kơ bruă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr, laih dơ̆ng djru kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ čŏk hia ră anai. Ta anăm mĭn ôh kâo dŏ lĕ hmâo prăk, hmâo ngăn, kâo dưi pơit anai dih hmâo. Kăng tam pơit, kăng lu tam djai ană ƀôn sang ta. Kơ čar Việt Nam dih. Laih ta kăng ta thâo hră lu, kăng lu mơ̆ djai ană plơi pla ta, dŏ lŏn čar Việt Nam. Kơnơ̆ng hăng anai ƀing rơgơi, pă ƀing rơgơi anai, ƀing rơgơi kơnơ̆ng tơbiă pơngao, ƀing anŭn anai hmâo tơlơi rơgơi mĕt wa. Tơlơi hrăm ar, tơlơi ngă bruă kơđi čar. Pơ tơdah kiăng ngă bruă kơđi čar, hiư̆m pă. Ih dưi mơ̆, ih dŏ pơsiap pơsat, ih dưi ñu mă ih. Yua dah lu bruă lŏn ala, ih ƀuh. Tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk lŏn ala lĕ ñu plư dăng tơpŭ. Rơgơi ñu plư dăng rơgơi mơ̆, mlŭk ñu plư dăng mlŭk mơ̆. Bruă ñu plư dăng bruă lĕ lu pla, samơ̆ mông anai lĕ brơi ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta brơi dăng răng. Ta răng kah ta dưi bưp kơ lŏn čar pô, tơdah ta ƀu răng. Ta ƀu thâo gir, ta ƀu thâo lăng ôh, tơlơi anŭn ta ƀu ta pô mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu rŭng pơmă yơh. Ñu huĭ pơmă. Ñu huĭ luč sang anai, ñu huĭ luč hma, huĭ luč kơdeh. Mơnuih ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi luč. Yua anŭn ñu čŏk ih 1 tỉ, 2 tỉ, 3 tỉ, ñu ƀu huĭ, ƀu djơ̆ prăk ñu ôh jing. Prăk ñu sĭ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Sĭ tơlŏ pơtâo anai, sĭ čuah anai. Sĭ lŏn anai. Sĭ mơnuih mơnam ta anai. Ƀu yơh. Ñu lăng ta lăm sĕ arăng ruăč đôč. Ƀu djơ̆ ñu lăng ta mơnuih ôh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ mơi mơtă mơtăn grăp hrơi mông ta yơh ană plơi pla ta. Mơi hơi ană dăm ană dra mơnuih hiam klă. Yuan anŭn mă sĭ hĭ. Tăp năng Yuan mă krư̆ hĭ, tăp năng Yuan djai hĭ. Hơget tŭ yua tơlơi anŭn ta tăp năng. Yua anŭn tơlơi anŭn ta khŏm ngă, ta khŏm dah, ta khŏm nao. Sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa tơlơi pơyơr. Anŭn tơlơi yôm tơlơi hơdip mơla anai. Anăm lăng kơ prăk mah ôh ayŏng adơi ƀôn sang mơi plơi pla. Ƀôn sang anih ta jĕ. Ƀing ih dŏ lŏn čar Việt Nam. Tui mĕt wa khŏm tuan mơi tlaih laih. Ayŏng adơi ah, mơ̆ng anih tơngan tơngan kơ anai Yuan. Pơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ adih lĕ. Dŏ pơ kơnăp tap. Hiư̆m pă ih ngă kiăng tlaih kơ ih pô. Mrô sa ih khŏm iâu laĭ Ơi Adai lu. Mrô dua, brơi ih anăm hmư̆ hiăp pô adih ƀôdah pô anai ôh. Ƀing Yuan. Ih hmư̆ năng hmư̆, gưt năng gưt, tui năng tui. Ƀu djơ̆ hmư̆ plĕ, hmư̆ plĕ ôh. Anŭn tơlơi mơ̆ng rơngiao anai hă anai ƀuh. Rĭm ayŏng adơi ta, Dega ta hmư̆. Pă tơlơi pơhiăp kơ mơi, mơ̆ng Thái anai, tơlơi pơhiăp kơ mơi mơ̆ng Mi adih, ayŏng adơi mơ̆ng Mi adih. Ñu lĕ ƀing anŭn anăm hmư̆, ƀing anŭn hlơi hmư̆ ƀing anŭn ñu thu điện thoại, ih ƀuh yơh. Tui anŭn tơlơi rơngot. Laih dơ̆ng ñu plư. Plei Dư Kiao anŭn lĕ, plei Dư Kiao, plei Dư Kiao anŭn lĕ. Yuan hă anai lĕ, brơi ană ƀôn sang Dega ta kơ anih plei Hra. Plei Dư Kiao. Plei Dư Kiao anŭn lĕ brơi rĭm čô ană ƀôn sang ta rông rơmô ñu. Samơ̆ truh rơmô prŏng hiư̆m pă mă klĕ yơh. Lĕ pơrông pơyăp tui čuăn ôh. Huĭ dah brơi kơ rông anŭn mă ană kơ thơ. Ƀôdah tơlơi brơi prăk kơ tơ ƀu hmâo, mă kơ đưm đă tăm yơh. Anŭn anai ñu lăng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu brơi rông đa hơpŏh sang đa 10 drơi, 20 drơi brơi kơ rông. Tơ rông anŭn tơ kơ prŏng hiư̆m pă ñu mă đôč đač, ƀu hmâo brơi sa kăk prăk. Anŭn anai plei Dư Keo, gah anih Plei Hra, gah anih kring Plei Hra, huyện Chư Pưh anŭn. Bruă tăm brơi hmâo kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta cung cấp thông tin kơ tơlơi anai mĕt wa. Yua anŭn mông anai hlăm pơjing mông ayŏng adơi plei pla rơkâo ih sem lăng čang hmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang hmang kơ bruă Yuan rŭng. Anăm wơr bĭt ôh tơlơi bruă Dega ta, laih dơ̆ng pơpul mă bruă arăng sem lăng hơdră, laih tlah kơđi ta phŭn ƀơi mông klă, ta ih či ƀuh čĭ ƀơi anăp ih pô. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.